Þetta hefur gengið vel undarfærið og þeir eru að finna mig strákarnir og ég var að nýta það og klára þessi færi sem ég fæ. Komaði líka í fleiri færi og jafnvel geta sett fleiri ef vel hefði gengið. Já, já, en það er alltaf þannig að þú nýtir aldrei öll færi inn í leiknum en það er gott að þetta skapa er að þá er alltaf að gera rétt. Opinn og svona skemmtilegu leikur og það er þannig leikur sem að þú nýtið þig greinlega í. Já, já, þetta var mjög gaman að spila þetta og það er alltaf pirrandi að fá marki andlitið tilbaka en við höfum allan tíma að trúa á því að við getum klárað þetta og orðið ofan á þegar upp á staðið og það gekk eftir. Menn var ekki að missa hausinn þó að þeir kemur alltaf jafnóðum tilbaka? Nei, við vissum það fyrir leikinn, þeir eru mjög stert lið og gefast aldrei upp og koma alltaf tilbaka og hafa bara okkar að klára þetta eins og menn þegar þetta var komið í okkar hendur. Finnst þið svona sóknarleikur ykkar að vera batna í síðustu leikjum? Við erum alltaf að ná betur saman og það er að ganga mjög vel. Hvað veldur, það er alltaf bara við erum að æfa allir saman og við erum að taka alls konar æfingar sem að hjálpa okkur að klára færi og annað og við erum að fá fyrirgjafir, marga fyrirgjafir. Það er vantað hjá okkur oft á tíðum og það er að sem er að skila mörgum mörgum og það er þess að fyrirgjafir. Er að koma aukið sjálfstraust hjá þér? Já, já, ég er með bullandi sjálfstraust og það hefur gengið vel í undanförnum 5-6 leikjum, þannig að það er ekki að neita því að maður er með sjálfstraust. Með þú eiga vona áframhaldandi formi hjá þér? Það eru 3 leikir eftir og ekki að klára það almennilega. Eitthvað stefna að setja yfir 10 mörg eða eitthvað markmið? Nei, ég hef ekkert verið að pæli því svo sem, það er bara að taka eitt leik fyrir einu og næst er erfið leikur og erfið mútið öllu fyrir norðan, þannig að það er bara að vonum við getum gert eitthvað þar.